ꯑꯁꯤ ꯏꯪ ꯀꯨꯝꯖꯥ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯑꯅꯤ ꯀꯨꯟꯃꯔꯤ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔꯒꯤ 19 ꯁꯒꯣꯜꯁꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯊꯝꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕꯀꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯃ ꯍꯥꯡꯉꯒꯦ ꯀꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯟꯖꯔꯛꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯕ ꯆꯨꯝꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯒꯤ ꯃꯗꯨ ꯀꯣꯟꯅ ꯑꯩ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕꯗ ꯊꯝꯖꯒꯦ. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯒꯤ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ 1994 2008 ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯊꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯄꯨꯊꯣꯛꯆꯔꯝꯕ ꯁꯅꯊꯣꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯒꯤ ꯆꯦꯐꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤꯔꯝꯗ ꯑꯣꯊꯣꯔꯤꯇꯤꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯟꯗꯤꯠꯁꯤꯡꯅ ꯁ꯭ꯀꯣꯂꯥꯔꯁꯤꯡꯅ ꯏꯔꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯀꯜꯆꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯅꯥꯠꯀꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯄꯨꯋꯥꯔꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯀꯌꯥ ꯋꯥꯔꯦꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯧꯔꯛꯏꯕ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜꯁꯤꯡꯒ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯕꯗ ꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯃꯤꯟꯁ ꯑꯃꯅꯦꯅ ꯈꯟꯖꯔꯒ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯖꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯗꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯁꯧꯒꯠꯄꯤꯅꯔꯛꯄ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯈꯔ ꯁꯦꯔꯤꯌꯁ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯃꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯥꯗꯖꯗ꯭ꯔꯤ. ꯑꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯀꯌꯥꯗ ꯋꯥꯠꯂꯤ. ꯃꯗꯨꯒ ꯊꯥꯗꯖꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯌꯥꯝ ꯁꯦꯔꯤꯌꯁ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯇꯧꯖꯒꯦꯅ ꯑꯩ ꯈꯟꯖꯩ. ꯑꯗꯣ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯆꯥ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯣꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯪꯕꯗꯁꯨ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯕꯁꯤꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯀꯪꯂꯥ ꯁꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯅꯤ. ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯊꯝꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯀꯪꯂꯥ ꯁꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ 2004ꯒꯤ ꯗꯤꯁꯦꯝꯕꯔ ꯊꯥꯗ ꯁꯅꯊꯣꯡꯅ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯀꯪꯂꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯀꯪꯂꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯈꯟꯅꯕ ꯏꯁꯨ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯐꯣꯡ ꯁꯅꯊꯣꯡ ꯑꯩꯈꯣই ꯗꯤꯁꯦꯝꯕꯔ ꯊꯥꯗꯨ ꯑꯈꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯣꯡꯖꯈꯤ. ꯃꯗꯩꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯝꯗ ꯑꯣꯊꯣꯔꯤꯇꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯁ꯭ꯀꯣꯂꯥꯔꯁꯤꯡꯅ ꯏꯕ ꯀꯪꯂꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯏꯕ ꯀꯪꯂꯥꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯏꯕ ꯔꯦꯀꯣꯔꯠ ꯀꯌꯥꯗ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯔꯦꯡ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯎꯈꯤ. ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯕꯤꯔꯕ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯖꯔꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯅꯥꯎꯔꯣꯏꯕꯝ ꯏꯟꯗ꯭ꯔꯃꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯟꯗꯤꯠꯅ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯀꯪꯂꯥ ꯁꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯕꯤꯕ ꯋꯥꯔꯦꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯌꯥꯎꯏ. ꯃꯗꯨ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯔꯦꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯕꯗ ꯇꯥꯕꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯅꯊꯣꯡꯒꯤ ꯃꯅꯤꯟꯗ꯭ꯔ ꯀꯣꯟꯁꯝ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯅꯣꯂꯨꯛꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ. ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯟ ꯇꯣꯇꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛ ꯁꯥꯗꯣꯛꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯑꯩ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯒꯦ. ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ. ꯉꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯀꯪꯂꯥ ꯁꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯦꯝꯕ꯭ꯂꯦꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯁꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯅꯤꯡꯇꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯪꯂꯥ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯁꯪꯒꯥꯏꯔꯦꯜ ꯀꯣꯔꯣꯅꯦꯁꯟ ꯍꯣꯜꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯔꯤꯁꯦꯞꯁꯟ ꯍꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯊꯣꯡ ꯎꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯌꯦꯠ ꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯑꯣꯟꯅ ꯈꯤꯜꯂꯝꯕ ꯆꯦꯛ ꯃꯣꯔꯇꯥꯔꯅ ꯆꯟꯕ ꯁꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯅꯤ. ꯀꯪꯂꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯤ ꯀꯪꯂꯥ ꯁꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯆꯩꯊꯥꯔꯣꯜ ꯀꯨꯝꯕꯥꯕꯗꯒꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯃꯤ. ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁꯁꯤꯡꯅꯗꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯗ꯭ꯔꯦꯒꯣꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ. ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁꯅ ꯀꯪꯂꯥ ꯁꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯦꯒꯣꯟ ꯀꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯇꯥꯡꯗꯥꯡꯕ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯌꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯔꯦꯞꯇꯥꯏꯜꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯗ꯭ꯔꯦꯒꯣꯟ ꯀꯧꯈꯤꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ. ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯁꯨ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦ. ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯁꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯥꯟꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯆꯤ ꯄꯥꯜꯂꯝꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯣꯡꯁꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯆꯥꯟꯅꯗꯦ. ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯀꯪꯂꯥ ꯁꯥꯒ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯇꯩꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯊꯥꯖꯗꯦ. ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯥ ꯃꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯝꯕꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯪꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ. ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯑꯔꯤꯕ ꯈꯨꯠꯏ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡꯗ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯄꯜꯂꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯁꯨꯞꯅꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯇ ꯊꯦꯡꯅꯩ. ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝ ꯅꯣꯡꯁꯦꯝꯂꯣꯟꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯑꯗꯨꯉꯩ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯁꯦꯝ ꯅꯣꯡꯁꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯗꯥ ꯂꯩꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯂꯧ ꯎꯕ ꯇꯝꯉꯩꯗ ꯅꯣꯡꯁꯥꯅ ꯑꯔꯠ
ꯀꯥꯏ ꯀꯩꯅ ꯇꯤꯇꯤ ꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯊꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯉꯩ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯄꯨ ꯀꯨꯔꯨ ꯁꯤꯗꯕꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗ ꯅꯣꯡꯈꯣꯡ 8ꯂꯛ ꯀꯣꯏꯔꯨꯅꯕ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯁꯤꯗꯕꯅ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯤꯕꯅ ꯀꯩ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯆꯠꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩ꯫ ꯃꯁꯤ ꯅꯠꯇꯕꯗ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯛ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯤ ꯂꯤꯈꯨꯜ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯀꯪꯂꯥ ꯁꯥꯕꯨ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯜꯂꯝꯕ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯂꯣꯜꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯁꯥ ꯃꯈꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯡꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯀꯪꯂꯥ ꯁꯥꯕꯨ ꯂꯥꯏꯌꯤꯡꯊꯧ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯈꯣꯡꯗꯤ ꯑꯗꯨꯉꯩ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯟꯗꯥ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯗꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯥꯟ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯉꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯄꯨꯗ ꯋꯥꯀꯠꯆꯔꯨꯕꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨꯅ ꯂꯥꯏꯌꯤꯡꯊꯧ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯒꯤ ꯂꯥꯡꯑꯣꯟ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯌꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯥꯡꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯀꯪꯂꯥ ꯁꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯅꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯊꯥꯖꯅꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯗ ꯌꯦꯜꯍꯧꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯁꯥꯒꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯃ ꯄꯥꯎꯁꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯁꯥꯅꯣ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯁꯥꯅꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯐꯥꯕ ꯌꯥꯝꯃꯅ ꯐꯥꯏꯌꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯁꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯥ ꯃꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯎꯔꯨꯅ ꯑꯣꯟꯕ ꯀꯞꯌꯥꯡꯕ ꯇꯝꯌꯥꯡꯕ ꯁꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯁꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯁꯥꯅꯣ ꯃꯁꯛ ꯃꯑꯣꯡ ꯀꯝꯗꯧꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯀꯪꯂꯥ ꯁꯥ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯀꯪꯂꯥ ꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯀꯨꯔꯨꯅꯤ, ꯀꯨꯔꯨꯅ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕ ꯁꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯪꯂꯥ ꯁꯥ ꯁꯥꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯟꯖꯒꯦ꯫ ꯀꯪꯂꯥꯒꯤ ꯎꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯀꯪꯂꯥ ꯁꯥ ꯁꯥꯔꯒ ꯈꯤꯟꯈꯤꯕꯁꯤ ꯆꯩꯊꯥꯔꯣꯜ ꯀꯨꯝꯕꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯤ ꯑꯅꯤꯔꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯆꯣꯔꯖꯤꯠ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯀꯨꯝꯖꯥ 1903 ꯗꯒꯤꯅ 1813ꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯁꯨꯕꯗꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯅꯔꯁꯤꯡꯍ 1844 ꯗꯒꯤꯅ 1850 ꯐꯥꯎꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯔꯣꯝ ꯑꯃꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯩꯍꯧꯕꯔꯣꯜ ꯄꯨꯀꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯨꯇꯨꯝꯖꯨꯂꯣꯜꯒꯤ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯄꯟꯆꯥꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡꯗꯗꯤ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯃꯨꯡꯌꯥꯝꯕꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯀꯨꯝꯖꯥ 1562 ꯗꯒꯤꯅ 1597 ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯃꯨꯡꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯪꯂꯥ ꯁꯥ ꯁꯥꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯄꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯃꯨꯡꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇ ꯈꯥꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯒꯤ ꯈꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯤꯌꯥꯡꯁꯨꯅ ꯂꯥꯛꯅ ꯐꯥꯅꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯣꯏꯗꯅꯥ ꯀꯧꯕ ꯃꯤꯁꯥ ꯃꯤꯍꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯃꯨꯡꯌꯥꯝꯕꯗ ꯍꯥꯠꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯩꯗꯅꯥꯕꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯨꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯦꯝꯂꯒ ꯊꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯃꯨꯡꯌꯥꯝꯕꯅ ꯊꯥꯡ ꯈꯧꯕꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥ ꯈꯥꯡꯁꯨ ꯅꯍꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯃꯩꯗꯅꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯃꯀꯣꯛꯅ ꯀꯪꯂꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯒꯣꯏꯕꯤꯗ ꯆꯜꯂꯒ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛ ꯑꯃꯅ ꯅꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯤꯌꯥꯡꯁꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯄꯣꯠ ꯀꯌꯥ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯥꯒꯤꯁꯤꯡꯅ ꯈꯥꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ, ꯍꯣꯒꯥꯏꯕꯤ ꯀꯧꯕ ꯊꯣꯡ ꯑꯃꯁꯨ ꯆꯦꯛꯅ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯪꯂꯥ ꯎꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯦꯛꯅ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯥꯔꯒ ꯈꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯊꯛꯀꯤ ꯄꯟꯖꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯄꯟꯕ ꯋꯥꯔꯣꯜꯅꯤ꯫ ꯃꯊꯛꯀꯤꯁꯤ ꯅꯠꯇꯕꯗ ꯂꯥꯜ ꯗꯦꯅꯥꯒꯤ ꯍꯤꯁꯇꯔꯤ ꯑꯣꯐ ꯃꯣꯗꯔꯟ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯦꯁꯔ ꯒꯥꯡꯉꯨꯃꯩ ꯀꯥꯃꯩꯅ ꯏꯕ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯑꯦ ꯁꯣꯔꯠ ꯍꯤꯁꯇꯣꯔꯤꯀꯦꯜ ꯑꯦꯀꯥꯎꯟꯠ ꯀꯧꯕ ꯆꯦꯞꯇꯔꯗ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯒꯔꯤꯕ ꯅꯤꯋꯥꯖꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯋꯦꯁꯇꯔꯟ ꯒꯦꯠ ꯁꯤꯟꯍꯗ꯭ꯋꯥꯔ ꯂꯥꯏꯑꯣꯟ ꯒꯦꯠꯀꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯅꯤꯗ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯑꯅꯤ ꯈꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯆꯩꯊꯥꯔꯣꯜ ꯀꯨꯝꯕꯥꯕꯗ ꯔꯦꯀꯣꯔꯠ ꯇꯧꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ
ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯃꯨꯌꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯀꯪꯂꯥꯗ ꯀꯪꯂꯥ ꯁꯥꯒꯤ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯈꯤꯜꯂꯝꯕꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯩꯊꯥꯔꯣꯜ ꯀꯨꯝꯕꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯤ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯆꯧꯔꯖꯤꯠꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ 1804ꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯨꯝꯕꯥꯕꯗ ꯏꯟꯇ꯭ꯔꯤꯅꯤ꯫ 25ꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯀꯥꯕꯗ ꯎꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯁꯥꯏꯌꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯔꯦꯀꯣꯔꯠ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯆꯧꯔꯖꯤꯠꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯥꯔꯝꯂꯤꯕ ꯁꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯑꯣꯡ, ꯀꯔꯤ ꯄꯣꯠꯆꯥꯛꯅ ꯁꯥꯈꯤꯕ, ꯃꯆꯤꯅ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯟꯕ, ꯁꯥ ꯃꯁꯤꯡꯅ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯎꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯇꯃꯛ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯦꯜ ꯖꯌꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯏꯗꯤꯇꯔ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯐꯣꯡꯂꯝꯕ ꯗ ꯂꯣꯁ ꯀꯤꯡꯗꯝ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯔꯝꯕ ꯁꯥ ꯑꯁꯤ 2 ꯂꯥꯌꯣꯟꯁ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯜꯂꯝꯕꯅ ꯁꯥ ꯃꯁꯤꯡ 2ꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯁꯨꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯅꯔꯁꯤꯡꯍꯅ ꯂꯪꯊꯕꯥꯜꯗꯒꯤ ꯀꯪꯂꯥꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯍꯣꯡꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯀꯨꯝꯖꯥ 1844ꯗ ꯀꯪꯂꯥꯒꯤ ꯎꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯀꯪꯂꯥ ꯁꯥ ꯁꯥꯔꯒ ꯈꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯏꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯩꯊꯥꯔꯣꯜ ꯀꯨꯝꯕꯥꯕꯗ 18ꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡꯗ ꯎꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯁꯥ 2ꯃ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯋꯦ꯫ ꯊꯋꯥꯟ ꯊꯥ 8ꯅꯤ ꯌꯨꯝꯁꯀꯩꯁꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ 24 ꯖꯨꯂꯥꯏ 1844 ꯏꯪ ꯎꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯨ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯄꯟꯆꯖꯨꯛꯇ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯅ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯒꯣꯕꯤꯟꯗꯖꯤꯗ ꯀꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯀꯨꯝꯕꯥꯕꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯀꯪꯂꯥ ꯁꯥꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣꯒ꯭ꯔꯥꯐꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯅꯔꯁꯤꯡꯍꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯥꯈꯤꯕ ꯀꯪꯂꯥ ꯁꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁꯅ ꯅꯝꯍꯧꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯆꯧꯔꯖꯤꯠꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯥꯈꯤꯕ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯀꯪꯂꯥ ꯁꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯉꯩ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯥꯏꯊꯤꯗꯨꯅ ꯆꯍꯤ 8 ꯈꯨꯟꯇꯥꯛꯈꯤꯉꯩꯗ ꯀꯪꯂꯥ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯐꯨꯔꯥ ꯗꯂꯥꯜ ꯀꯌꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯈꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯃꯣꯠ ꯄꯤꯅꯩ꯫ ꯑꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯪꯂꯥ ꯁꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯏꯒꯣꯗꯥ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯕꯔꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯏꯒꯣꯗꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯤꯟꯕ ꯅꯣꯡꯁꯥꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯄꯜꯂꯤ꯫ ꯎꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯀꯪꯂꯥ ꯁꯥ ꯈꯤꯜꯂꯝꯕꯁꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯖꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯤꯇꯧ ꯇꯝꯂꯨꯗꯅ ꯈꯤꯜꯂꯝꯕꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯩꯅꯕ ꯆꯪꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯂꯥꯛꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯛꯊꯣꯛ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗ ꯅꯩꯅꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯕꯔꯃꯥ ꯉꯁꯤꯒꯤꯅ ꯃ꯭ꯌꯥꯟꯃꯥꯔꯒꯤ ꯄꯦꯒꯣꯗꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯤꯟꯕ ꯅꯣꯡꯁꯥꯒꯤ ꯃꯨꯔꯇꯤꯁꯤꯡ ꯎꯔꯨꯔꯒ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯈꯤꯜꯂꯝꯕꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯄꯦꯒꯣꯗꯥ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯤꯟꯕ ꯁꯥꯒꯤ ꯃꯨꯔꯇꯤꯒ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯀꯪꯂꯥ ꯁꯥꯒ ꯃꯁꯛ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯔꯃꯥꯗ ꯄꯦꯒꯣꯗꯥ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯡꯗ ꯅꯣꯡꯁꯥꯒꯤ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯈꯤꯟꯕꯒꯤ ꯆꯠꯅꯔꯛꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅ ꯀꯪꯂꯥ ꯁꯥ ꯁꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯀꯌꯥꯅ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯪꯂꯥ ꯁꯥ ꯁꯥꯈꯤꯕ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯆꯧꯔꯖꯤꯠꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ 19th ꯁꯦꯟꯆꯨꯔꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯡꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯂꯂꯣꯜ ꯏꯇꯤꯛꯅꯆꯤꯡꯕ ꯇꯧꯅꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯍꯧꯅ ꯂꯣꯟꯆꯠ, ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯏꯊꯛ, ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯂꯥꯛꯆꯦꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯣꯟꯅꯆꯤꯡꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯎꯅ ꯈꯪꯅꯔꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛ 1942ꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛ 1442ꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯒꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯂꯝ ꯀꯕꯣ ꯚꯦꯂꯤꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯡꯗ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯎꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡ ꯃꯨꯡꯌꯥꯝꯕ, ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ, ꯈꯨꯟꯖꯥꯎꯕ, ꯆꯔꯥꯏꯔꯣꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯒꯔꯤꯕ ꯅꯤꯋꯥꯖꯅꯆꯤꯡꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯕꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯌꯥꯗ ꯊꯥꯖꯗꯨꯅ ꯑꯐꯕ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯋꯥꯗ ꯇꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯄꯦꯒꯣꯗꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯤꯟꯕ ꯑꯁꯥꯕ ꯅꯣꯡꯁꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯑꯣꯡ, ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯕ ꯀꯌꯥ ꯎꯕ ꯈꯪꯕ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯒꯔꯤꯕ ꯅꯤꯋꯥꯖ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯑꯋꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯁꯍꯔ ꯁꯒ꯭ꯌꯥꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯆꯦꯀꯪ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯆꯦꯛꯌꯥꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯒ꯭ꯌꯥꯡ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯀꯣꯡꯃꯨꯗꯣ ꯄꯒꯣꯗꯥꯒꯤ ꯆꯪꯐꯝ ꯊꯣꯡꯗ ꯊꯣꯡ ꯊꯨꯒꯥꯏꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯊꯥꯡꯐꯝ ꯊꯝꯂꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯦꯒꯣꯗꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯤꯟꯕ ꯃꯤ ꯃꯔꯦꯞ
mari henna wangna chaw sangba nongsagi murti uraga khanglakpa masana tabani hairibasing asina manipur da su maitai singna uttara mamangda wang chawraba nongsagi murti saduna khilamba yai haina lawbada kairoi pegoda mamangi nongsaga kangla uttara mamangi nongsaga ani asigi manaba wakhalol kaya lay pegoda mamangi nongsabu guardian lion kawi Burma marol da chinthe hai khilliba nongsagi mathaudi pegoda manung da changba mioi singna khongup amadi khong moja lawthoktana pegoda manungda changdanaba ngakpani khilliba nongsa anidu pegoda gi thongakpani amaromda maitai gi kangla sasu kangla manunggi khwaidagi luba mafam maitai ningthau singi phambal tongpham oiriba kangla surung men mathakta saba thong utragi mamangda kangla ngaknaba khinbani khunai asigi mioi kayanadi kangla sabu laying thau nongsabagi murtini haina chetna thajanaribani kangla sagi masak mawo maidingu chorjiki matamda saramba kangla sagi masak mawongdi haiba ngamdrabasu maidingu narsingagi matamda saramba kangla sagi masak amadi chaw sangbadi Britishna namhauba photo singdagi laina khangba ngami sa asi khudung tangkhai kullaga mamai haigatuna maya launa kakhatuna khongbagi mawongda khilami masi ani pali aduga chawrakna mi ahungi marep phut 38 natraga 39 lom wangna chek amasung mortarna chanba murtini phibam murti yengbada nongsagi mawong haifet mali asina masibu maitaina nongsa haina kongnarakhiba mali adubu nongsadi machi pandrabasu kangla sagi machi ani palamliba asidi pakhang bagi chirel ani machi namana sana konphu hukpa machi namana lupa konphu hukpa haiba wakholol aduda machi ani pankhibani haibagi wari wakhong phange matam mama manipurna 1971 da mapung pharaba state oiraba matamda state asigi emblem ama thamnabagi khannarakhibada kangla sana oibagi yanaduna lepnakhi adubu madugi machi kaya pangadage haibagi wafam lakhibada ani pali ama pali haina yetnakhibagi achauba wathok ama leikhi maramna British singna iramba larik singda yawba kangla sagi machi amatta uba photo amadi khutna yekpa layek sing unakhiba kangbu machi ani panba layek phangnakhiba kangbu yawnakhibanani adubu konadi kangla sagi machi animak uba photograph mayam ama puthoknarakibada natana manipurgi all secretariat ki thongalda machi ani panba kangla sa khilambana machi ani pangadabani lepnaduna State Assembly gi kangla sada machi ani panki tashengbadasu all secretariat ki building asi hana kangla sabu unahuba masak ningthi na khangba mioi singna 1895-96 ki matamda sarambanina machi ani panba haibasi soidrabani lowbada kaide yare kangla sana state emblem oikhiba 1972 da Manipur na statehood phanglabada Manipur gi state emblem amagi tangai phadaba lakhibana khanna rakhibada kangla sada lepnakhi aduga mari leinana May 21 1977 da kangla sagi ayekpa saktam aduga makhada maitai mayekna Manipur haina thaba emblem gi chapchaba masak yawwa extraordinary graduate khogi number 44 thoki number na gazette adugi number na 8/40/72 das khogi POL.1 degi the governor of Manipur is pleased to declare Kangla Sa as the state emblem for Manipur haidana ama thoki majigi matung amuk hujiki sigi matungda amuk Home Department na akhoi 20 March 1980 da ayekpa kangla sagi makhada hana Manipur haina tharambagi mahutta kangla sa haina thanaba order number akhoi 8/40/72 das POL.1
amuk hanna thoki hairibo order asigi hek mathangda nimit akhoi tang kunma thoida hana order duna tang kunda thokre 20 March ta ago 21st March ta assembly gi makha da kangla sagi muhutta nungsaba haina inanaba corrigendum ama amuk thoki. I am directed to say that it has been decided by the government that the Kanglasa with 2 horns and inscription below Nongsaba will be state emblem for Manipur. It is further decided by the government that all letterheads of government offices should also be replaced by the sketch of Kanglasa in place of Ashoka Chakra with immediate effect. You are therefore requested kindly to take necessary action at an early date. This supersedes this department's letter of even number dated 20 March 1980. Haina mathaki order asibu amuk sumthokladuna masiju Manipur Sarkar gi angakpa mawong amani matamdugi sarkar na tawriche tangkun da thoe adai tangkun gi do amuk kakpa semdokpa akhoi tangkun ma thoida amuk thoe aduga tangkuni thoida amuk akhoi 1980 gi tangkuni thoida amuk thoe extraordinary akhoi gazette number 440 akhoi corrigendum ama oina thoe. Please read as inscription below Nongsaba in place of inscription below the Kanglasa. Occur in the 4th line of this government order even number dated 20 March 1980. Asumna Kanglasa gi layeki makhada maitai mayekna Nongsaba haina iduna chaurakna tha mapallom channaruroba matungda Kanglasa haina amuk maitai mayekna thaba state emblem gi saktam yawa extraordinary gazette number 327 aduna akhoi 23rd December 1980 da amuk thole. Masidana sigi gazette number sina number 8/40/72 dash akhoi POL.1 the governor of Manipur is pleased to declare the Kanglasa with 2 horns and inscription below Kanglasa as state emblem for Manipur as per sketch below with immediate effect. This supersedes all previous orders in this regard. Saidana amuk thoktana hana akhoi kari nongsaba tharamba adu tharamba ina mathang torokhibadu akhoi 23rd December 1980 da thokiba akhoi Manipur gi gazette notification gi matung ina akhoi Kangla akhoi state emblem Kangla gi makha da Kangla sa haina thagani haidana tholakhre asumna akonba thokiba extraordinary gazette number 327 gi matung ina ngasi phawwa ayekpa Kangla sa gi makha da maitai mayekna Kangla sa haina iduna Manipur gi state emblem oina channarakli. Ada masi matang isda Kangla sagi maru oiba kharadang panjari Kangla sabu leibak asida luna amasung maru oiba posak ama oina launarai Kohima da yungba maidingu gambir singagi khongul yekpa nunga konabada Kangla sa haklami Churachandpur jila gi Myanmar ga tainaba pillar number 41 da leiba Tonjang khulda yungba Chandrakiti Maharaj gi khongul yekpa chibu gi nungdasu Kangla sa haktuna yauri. Asidasu natana British na Kangla sa paisin khraba matung ikui-kuidana sakhiba state office haujiki all secretariat ki thongal amadi British residency haujiki Raj Bhavan gi thongal dasu Kangla sa saraga khilamba akhoi 1891 da Kangla manungi Kangla sa mamangda mangak kaktuna hatkhiba British mari gi ibu Kangla sa gi machinda ngaksangang na taisin khiba masigi damak British na Kangla sa gi machin da nongmai hidak chanchillaga dynamite phumlaga utra mamangi Kangla sabu atamnana akhoi 1891 gi July 8 ta akhoi kapkhagi bani na chingba kaya asina Kangla sabu maitaina yamna luna lognar I haiba tai mamangai ningthau palingai da pangthokpa pana lamjel tanabagi thoram da akhoi gi chekthong dagi chumdring chelak laga
Kangla Utra Mamangi Sa Paiba Hanbaduna Thoiba Saknarami, Lamjel Kanana Thoikrabage Hangnabada, Kanana Sa Paikre Haina Hangnarami, Lamjel the Thoiba Misaktu, Mapunsigi Lalup Kopi Bata Natana, Ningthau Khanbasu, Akoi Pangnarami. Haujiksu, Lamdam Masida, Kangla Sagi Matik Magun Hantathri, Masina State Emblem Oiri, and 1891 gi Ningtam Lalda, Sahid Oikiba Singi Ningsing Kubam, Sahid Minar Matonda, Kangla Sa, Mamai Ahum Long na Khili, Long Bakili, 1978 gi Hauna, Manipur Assembly Secretariat ki Thongal, Kangla Thongal da, Akoigi Kangla Sagi Murti Khilakle, Kangla da Khilamba, Kangla Sana, Kangla gi Top Topa Masak Ama Ulami Haibasi, British Singna Manipur gi Maram da Iramba, Larik Singi Manung Amadi, Makumda, Akoigi Kangla Sagi Ayek Photo, Hapnaram Liba, Amadi Masigi Maram da Nainaram Liba, Kayadagi Kangbangami, Kangla Sa Mamang British Mari Hatkiba, Thodoki Mamang, Yamna Mangjaunana, Lai Gumlaba Maitei, Maisau Singna, Tungda Toklagadaba Thodok Takpa, Ariba Larik Singda, Sa Mamangda, Anova, Angova Makok, Kelani Haina Iramli, Hauza Tenkang Kayada, Yeknaba Singna, Hanjin Tugai Biduna, Maghan Takhan Kibana, Ngasidi Adugumba Maitei Kangla Manungi Utra Mamangda, Asaba Sagi Murti Sing Lerami Haibasi, Aiba Warol Amadi Layek Photo Sing Oina Tengnariba Singsi Natana, Uba Pangba, Ngamdre Adubu Ngasidi, Manipur gi Maitei Kangla bu Amuk Hana, Manipur Miyamgi Oijaba Panglabanina, Kangla bu Nauna, Hanagi Masaka Manana Ningthina Segat Sagat Nabagi Hanadagi Lajarak Laba Pandam Singbu, Tabak Oina Pangthoraktuna Ikui Kuidana, Kangla Utra Mamangda, Kangla Sana Ching Lemna, Manipur gi Haukraba, Itihaski Matik Magun Singbu, Kudam Oina Amuk Hana, Leplaragani Haibagi Tajaba, Lerakle. Haibasi Akoi Masajda, Oja Akoigi Pandit Akoigi Naurebam, Ikai Kumnazaraba, Naurebam Indramani, Pandit na Ibiba, Wareng Lojare, Ado Masigi Matungdadi, Matamsi, Akoi December, si Matamsi, Akoi Kanglazi, Amuana, Assam Rifle na Tadokana, Manipurgi Miam, the Sinaraba, Matamni, Adugi Matung Ikuidana, Akoi Kangla Sazi, Nauna Sadana, Ngasidi, Nauna Sariba, Kangla Sazi, Mayamna, Uba Pangvire, Masini, Kangla Sagi, Kangla Sa, Akoi Manipurgi State Emblem Oriba, Kangla Sagi, Kudam, Sigi Maramda, Tamjaba Warol Sing, Masibu Tabiriba, Kwagi Mafamda, Sananthongi, Manindra Konsam Ahangna, Amukaso Hanna, no Luxury.